Sapik minum obat, Sapik duluan. Terus habisin obatnya, batuknya biar hilang. Pilek. Udah minum. Cepat Mimi, pelan-pelan. Dah, kasih kakaknya Mimi. Sapik nggak boleh minum es besok ya. Sapik nggak boleh minum es besok ya. Oke. Kakak juga ya. Udah Pik, udah. Mamanya suruh minum itu. Iya, sabar. Terus. Sabar. Oke, Sapik. Udah. Udah, woi.